Nelitum dak Dipluso UCF pen setame, UCF aro ladak Dolamara UCF aro pen nelitum ta ladak Dipluso setame nelitum ta non procession kedampo pulo ho. Pini Palm Sunday non chingrumbomlo lasi, jo chingrumbomlo non. Non ke procession dampo pulo ma ho. Oh, lason lo. Procession dampo pulo. Jo, procession dampo ke dei. Oh, procession dampo pulo jo. Dampo. Monit chinghong. Monit chinghong la. Oh, si ha. Dadhora Tiniali pen an bak bang. Non chingrum chingrumbomlo ni. Lake pu Dipluso Baptist along secretary lo. Pu pastor lo. Alo te leading ke. Leading lo itum Reverend Sir aphan peng ya. Reverend Sir aphan. Oh. Hang itum hang. Pu lake pu ke, lake AG Rongtui AG Church along a-pastor lo. Lake itum kachinghon a-pastor lo. Alang. Ningkan ko-an lo pastor klemtang? Ningkan 23. Ningkan 23 lo. Lapu-an si alangli kam klemlo je ningkan 23 an do. Pu. Lake nangtum theklonglo lake dei. Kekroi ta akam ave pu laso video along ke-shooting apupu. Ke abang cheplangdun malo penso pupu he, laso cheplangdun abang. Dei ko? Lang lo. Palm Sunday, pini Palm Sunday lo. Lasi kedam ni, kesek dingdang lo jo. Oh. Nelitum Palm Sunday kedamlo ma ho. Procession damlo ke dei. Procession kedamlo. Procession damlo.